Risibí e kordial saludo di bo amigu Boyce Edmond Isidora riba e djarason dos di aprel aki i ku e pas i trankilidat di Dios ta sigui reina ku bosnan na unda ku bosan ta rumannan. Nos ta bai studia, nos ta bai studia awor ku mi a kaba yasi mi orashon mi ta verwagt ku abo tambe ta hasi di bo ya ku nos ta bai komprondé bon kiko Dios ta papia nos den e buki lès aki riba djarason dos di aprel. E título ta Studiando e Palabra. Adventistanan debe William Miller hopi pa nan komprendementu di profesia bíbliko, ounke su komprendementu di pasashinan klave manera Daniel 8:4 no tabata perfekto. Tòg, Miller su metologia tabata importante, pasobra el a prepará e kaminda pa nansementu di nos movementu remanente di e último dia. Nos ta bai lesa Mateo sinku 12, dos Timoteonan tres 15 te ku 17 i Lukas 24, 27. Kiko e tekstonan aki ta instruí nos tokante e manera ku nos mester studia profesia bíbliko? Mateo ta bisa, Pasobra di bèrdat mi ta bisa boso, te ora ku shelu i tera pasa, niun yote, niun tilde di e lei lo no pasa te ora ku tur kos keda kumplí. Timoteo ta bisa, I ku for di infansia bo a konosé e Skrituranan Santu, kualnan por a duna bo e sabiduria ku ta hiba na salbashon pa e medio di fe ku ta den Kristu Hesus. Tur Skritura ta inspirá pa Dios i ta útil pa siñansa, pa reprendementu, pa korekshon, pa eduká den hustisia, pa e hende di Dios por ta perfekto, ekipá pa tur bon obra. Lukas ta bisa, I kuminsando ku Moises i ku tur e profetanan, el a splika nan e kosnan tokante di su mes den tur Skrituranan. Den sierto sentido, studia Beibel no ta diferente for di harma un pùzel grandi. Si bo pone solamente dos òf tres pida huntu, ta kasi imposibel pa diserní e kuadro kompletu. Kisas den dos òf tres pidanan ei bo por mira un kabai i asina bo ta konkluí ku bo ta harmando un kuadro di algun kabai. Pero algun pida mas ta revelá un galiña i un baka, i despues una bes ku bo halma shen pida, finalmente bo por mira ku bo ta a bin ta traha riba un imágen di un paisahe ku ta inkluí un suidat, un kunuku i un variedat di seru riba distansia. Un di e formanan sentral ku algun kristian ta faya den estudio di Beibel ta ku nan ta trata Skritura komo un kolekshon lòs di dicho i proverbio ku nan por usa pa atendé un situashon spesífiko. Algun lo dirigí nan mes na e guia di estudio simpel dilanti den Beibel Gideons. Kaminda por haña versíkulonan útil pa un kantidat di tópiko i asumí ku e ta representá e kantidat total di siansa bíbliko riba sierto tópiko. Lamentablemente, nan ta atendé profesia di e mesun forma, kaminda nan ta saka un teksto individual for di su konteksto i kompar'é ku eventonan aktual, Na lugá di kompar'é ku restu di e Beibel, esaki por parti a hiba na un fluho konstante di buki moderno tokante profesia ku nan mester aktualisá kada poko aña pasobra nan tabata ekiboká den loke nan a bisa ku lo bai sosodé i ki momentu. P'esei ta masha importante pa no djis skohe algun teksto spesífiko tokante un tópiko determiná, sino studia kuidadosamente tur loke Beibel ta bisa tokante e tema i konsiderá tambe e konteksto ku e ta bis'é. Ta masha fásil saka un pasashi for di konteksto i lag'é bisa loke sea nos ta deseá. Kiko tabata ta bo eksperensia ku esnan ku ta usa solamente sierto teksto selekshoná pa purba eksponé nan punto di bista tokante Laga nos bisa e estado di morto òf asta Sabat. Kon ta e mihó manera pa kontestá? Amèn, amèn, rumannan, esei tabata un otro lès, e lès di djarason dos di aprel, Studiando e Palabra. No lubidá, e lèsnan aki mi ta lesa nan tekstualmente, mi no ta kita, mi no ta pone nada aserka. Awor, mi a kaba ku mi parti, mi ta proba ku abo tambe debe parti kasi di bo awor, sali efo i kompartié ku tur esnan ku ta den nesesidat, pero tin algu ta molestiá bo ku bo no por sali afó, semper mi a pidi bo pa bo share. Awor, mañana mañana, ke hay mañana? Mañana nos a sigui mesun kayente ku tur dia, kada dia kos ta bira mas hòt. I no a keda mi nada mas, nada menos awor si di despedí for di bosnan i te mañan ku Dios su poder. Kandela!